non along 8 schedule alam lapen angtan kedo Karbiang long lapen di Mahasau pen angtan ta Assam along akapreka district along ta Karbiatum dolang lason si Kamrup district lapen Nagaon district Hojai district Sonitpur district Bisonat district Lokhimpur district lapen Kachar lapen Golaghat anata sabsubdo lasi halatuma phan non Assam sarkar pen isi halatum phan kaching thura phan pura Karbi Welfare Autonomous Council bu kaselam PG walam the pen non alom chingwai sai Assam sarkar pen tala solam the paklang lo lapen ilitum Karbiang longar lota la solam council kacari tumpen cenglok pinangan cerok to kararatum la solam cetan sai lapen isi labang ke 8 schedule balam non ilitum cetan bom lage 6 schedule balam the 6 schedule polotang te ilitum inglong asophan kerai labang so aron isia constitution asu Hongbidan India a constitution ke dua son la 6 schedule ta isia constitution setame 8 schedule pa bangke India long sarkar pen ka recognize pontang alam mukha non boro alam ta 8 schedule along do lasi Assam along ta associate official language usi boro alam phanta hokon lasi kedamtang MOS 2021 la arlo kendo song trokatum labangso alam don kachetok along Karbi alam tame 8 schedule along thaponanji usi alam bangke alang litum alam don along cetok pon lo amat non alam abangke Assam sarkar Himonto Biswa Sarma lapen BJP sarkar tu ilitum Karbi akhai phan jomsi nang litum Karbi alam ta 8 schedule along thaponangji polotang te non ilitum ketok bom romance amek pen mate romance script pelote ABCD apan sigi pudam lo la bangke elitum enlong lelo pusi Assam sarkar mate Assam chief minister penta elitum phanangi pula pen Bharat sarkar penta la sonsinang dipu la sila dak elitum kamun chidu nang je bangke elitum romance script nang ji pu kache song bangke ilitum thek dunlong le nang litum angbong ke thek dunlong atum ladak do lo arta ke do tum setamen ilitum thuke thek dunlong le setahala so akachi song apur kimo ilitum Karbi atum romance script adak pen tok long nang jipu kachi song akes ki judje tum da do ulang areng abu ke sonang aprandam seset kachi song nang atum halatum tapi ni arni da dolang lapen eson abangke jomsi ilitum lapuanar ni penta romance script abangke RG ding open silitum abangke en bom lo tok bom lo lang bom lo porhi bom lo lapen a joksi e mek ni beta ke thek dun lo setamela non BJP sarkar mate RSS atum abangke labangso a romance script mate ABCD bangke Karbi atum bangke enlong lelo si nagipu la sili tum mathadam sinang aprang Meghalaya phan autonomous state ki pinangkok ka la so alam thelo Assam sarkar pen aprang ge la non ke do bom Meghalaya anta Assam lan la si la Assam ar lo ke do an all Assam ta Assamese alam si mate Assamese alam si official language la pen ketok kacharli anda
la si tok jot nang ji usi hala so huda ka pachithang la si hala chomang atum garo atum la pen karbi mi ju atum ta hala so hut kacecha kun e aning kang samse la bangso sami sadak kiteng un e pen a joksi aning chi hang lo la pen nitum asami sadak ke nang top dun thek the la pen nang charlie dun thek the jong si la son nang tum yong si nang vi bor idet polo tangte nang impose bor idet polo tangte nitum aphan akaprek state nang pinangji akaprek state nang pinot usi kachesong thur pak lo kachesong thur pak pen jong autonomous state 1969 aning kan long lo ili tum aphan da hala so si autonomous state nang pi ponder lo nang pi der lo setame ilitum karbiang long leaders lapen NC Hills a leader atum Congress atum alang litum autonomous state nang ne asam long si dodun ji uhala sohot udun rong ajo ilitum anabangke Meghalaya penta nang plak tekang chen si asam long nang ote kang bu lo ilitum asam long nang ote kang bu penajok piniar ni anta asam sarkar atum pen ilitum aphan Asamis enangji Devnagiri enangji Roman script tok long le la pen kaprek ilitum along le phelang anta long recap bang aphan pider nangji la hai alam ta ilitum phan kai ke anta nang padoso jolo la pen sakuri voreng awar sai kontrak anta ilitum phan nang chila titilo la si ilitum halaso hu kache song son thak nonta la bangso sam sarkar tum ilitum aphan kai kita nang apa doso jopen ilitum cecak on e polisi nona bang ke ilitum ta aprang hemprek ke hang ason thak non la APHLC penta long le tik ana bang ke la bangso a hemprek ke hang bang ke mang sip nang po la pen chun cetik ilitum sang se det nang po la si atumi heta halada dipu Farmer Growth Center along Kachingwai che bhong sai alam ta pachini prui thak kunang pudun lo alama bang ke nek me mele halai not la ke alam sol te jut po la solam than de kang po KSA president po ka chekrong abang se ta hala BJP long se kai ke ta dun wer hai office ahem 1 crore kimpiji pomat aning karong chiruwong la so arleng hai bang kaning je la long recap 10 seat open for all la ke nilihin pen di damji ke mesen kusi nilin damji kusi alang lin ingkelo atumi hada conclave along amat halala sona mai ka bang men ase rob tun tur ama henodak abjulong le der le ama hala ilitum along amunira to bang ningje tun ser nang li kaning ye chok che desila mic ta nang che don desi henodak lo le uyo budun ama si hala lata aprang ela so KSA alidar lo inot ingleng asang ho hala bang men thur krap aman ninge che pachi nang tum hangjo ate stop pu joloti de stop te lo ingi joi na puta kroi kre hangjo o mat ase ga che pat he ho amat nili tumane dudun clip lo APHLC pen apang ke amala BJP tum ku pilone men pur pak amat si lapun nili tum kang ni na thu wang pak bu yo wang pak amat si inut panari ki vung inut panason ki vung hala tum mat halo APHLC tum ke la bang thom pli ga si tot prong bon putin ko amala pu bang ke APHLC si e har so se ke cherai del ama APHLC ya atum ta men pur pak amat kupilo na tum pu wang pak nei ke ini clip thek thema po ma di ladang lam chili sai lo la sa tumi social media lo la so apot je thang klub ama hala tum nang tok chu bang ke APHLC tum arona tang ka chini ne na hok ta ka che bohong dun yo ta ka che bohong dun ge li tum gali hala tum ka che bohong ke cheng ni tum che bohong na che bohong dun de la se alama bang ke lan be la sinang li tum ka do ko we phanda choro lo pini la bang so mai ladang rong no gora lo mo pen ta ni lining je hoi lo yong si nang litum la rong ar lo ke do ajak meeting nang dun hai he atum do lo tang te nang litum phanda tuning ri lo
meeting bang ke nang tun hai he nang ne athema keong dung inglong asu mate tribal khai bang ke non APHLC long si wang et lo nang litum ta yong si wang hai he bom lang liputan te ikiro kora ke nang litum si cheplang pok la si nilihin pen kadu we phanta chuning rilo ke wang hai he tum anta ke wang je phang la pen non arve ta ke jang po nilihin penta lan lam than si nililam the kang ton ilo kardom ti mai hem po ke hai ban choro pik lo nili phan lam the ke thana por nang ji pia por mai hem pu phanan me lo choro ji la pen kadu ka we APHLC along songjap po songjap pi kadu ka we phanta lam the jai je aprang kardom pa jero kardom pini arni song apon ne pine mate nangido nai he ne pine appendal theo mat jahadim kani bang abade tasi